komið sæl, góða kvöldið. Við erum komin hingað í skuggaráðuneytið, Katrín Júlíusdóttir, Katrín Jakobsdóttir og Helgi Hrafn Gunnarsson. Okkur langar kannski að byrja á umræðu í kvöld þetta Evrópusambandsmál. Og þá ég kannski ekki, þó ég, menn veitir svo hvar ég stend í því, ég vil klára þessu umsókn og allt það, ætli ég ekki að fara að predika hér gæði Evrópusambandsins, heldur langar mig bara að ræða hvað í raun og veru þetta sko formið sjálft þar að segja hvernig menn eru að fara að þessu að stoppa þessa viðræður hvað það í raun og veru opinbera hvað svona sambandi milli löggjafarvaldsins og framkvæmdarvaldsins þar að segja hversu veikt löggjafarvaldið í raun og veru og staða þess gagnvart framkvæmdarvaldinu þegar að framkvæmdarvaldið ákveður að taka svona einarða afstöðu í einhverju máli og mér finnst þessi umræða sko það að Þingi þurfi ekki að koma að því að taka ákvörðunum um þetta risastóra utanríkis- og efnahagspólitíska mál sem að er að stöðva við, hérna, aðildarviðræðna ferlið í miðju kafi að þá hérna, það finnst mér í raun og veru, já ég hef rosalega áhyggjur af því ef að það þannig að menn telja að það að stöðva þetta ferli, það sendi náttúrulega mjög undarleg skilaboð til okkar samningsaðila vegna þess að það var lagt á stað inn í þetta ferli með þing meiri hluta á baki, og þetta sendi mjög skrítin skilaboð, þetta sendir, mér þetta veiki okkur gríðalega í svona einu alþjóðlega samhengi og það væri mjög undarlegt ef að menn stöðvi þetta ferli aðeins að hafa þing meiri hluta þá á baki því. Og ég hérna... verð bara að segja alveg svo þeirra meðist menn meðhöndla þetta mál eins og þetta sé bara svona já, smá göngutúr í skóginum að taka ákvörðum með það að hérna að hætta við og hætta þessu þetta hvað finnst, ég meina þetta, ég sammála... að því þetta risastórt utanríkispólitískt mál þetta stærsta utanríkispólitíska máli sem að við höfum, hérna, við höfum verið með í höndunum síðustu bara, já síðustu árin og það ekki tekið bara, mann smellir ekki fingur og tekur einhverja aðra ákvörðum Nei, nei, og ég sammála því sem þú segir og sko það mjög skrítið að utanríkisráðherra fari kannski í þann leiðangur að mæta með einhvern lögfræðálit til að segja að ekki þurfi Já. Að leita leiðsagnar þingsins Akkurat. Því sko eins og ég hef nú skilið þetta stjórnskipulag sem við búum við að þetta ríkisstjórnin situr í umboði Akkurat. Alþingis Það var upprunalega pælingin, jú Það var svona upprunalega pælingin og þiggur sitt valdir að vera frá Alþingi og alveg sama þó að menn telji sér við einhverja niðurstöðu í þessum efnum þá eðlilegt ekki síst þegar mér að ræða þingsályktunartillögu sem ekki aðeins hefur verið samþykkt heldur líka í framkvæmt ef svo má orðið komast þá eru þetta mjög sérstakt að ætla sér þá að breyta þeirri framkvæmt án þess að leita aftur leiðsagnar þingsins þannig að mér finnst þetta sína svona sérkennilegan skilning á því að þó að auðvitað sé málið sko framkvæmda atriði og liggi þannig sér hjá framkvæmdavaldinu sem sko farlega framkvæma þingsáldinu tilur þá finnst mér svona lögfræðilega þetta vekja ýmsar spurningar en pólitískt finnst mér málið algjörlega borðleggjandi og það eru þetta réttu þetta nefna það að það eru mjög margir stjórnarliðar sem eru því sammála þar að segja að sjálfsögðu þarf þetta mál að koma aftur til kasta þingsins. Við höfum séð það eftir í raun og verið þessi umræða fór á stað. Þá eru ýmsir stjórnarþingmenn sem eru búnir að lýsa þeirri skoðun og fjármálaráðherra og fleiri. Já, já, hann hefur svo sem utanríkisráðherra, hann hefur dregið í land. Já, já. En það breyti því ekki að svona var farað á stað í máli og það þurfti þá að gera menn einhvern veginn afturreika með sinn málflutning. En það sem að mér þykir kannski svona einna alvarlega stíðisu, það er þessi staða að menn skuli halda að þingi skipta engu máli, menn skuli leggja það á sig að koma með lögfræðáli til að segja, heyrðu framkvæmdavaldi allir að, sko bara að fría sig frá skoðunum þingsins á málinu. Ég hef bara, man ekki eftir að hafa sér svona áður. Og ég hérna, því að, sko, ef að, bara, að því við höfum nú báða verið innan framkvæmdavaldsins, að þá, einhvern veginn hefði mann aldrei, datt mann aldrei í hug að taka stórar pólitískar ákvarðanir án aðkomu þingsins. Það hefði nú eitthvað heyrst ef við hefum gert eitthvað í þessa veru. Eða farið á stað með alltaf viraður án saman þingi með okkur. Þetta er nú bara frangatatri. Það er eitthvað hljóð heyrstur hornið. Eða hvort þeir séu að reyna að komast hjá umræðinu það hvort þeir að halda áfram með umræðunar eftir þjóðarkakarriðslu. Því það var að jú það sem að var auglýst fyrir kosningar. En núna svona ef þeir bara gera það svolítið blönt, gera það svolítið bara svona fóna einhvern veginn, að þá einhvern veginn geta þeir svona hummað af sér alltaf hina umræðuna,
þá erum við að tala þetta í staðinn fyrir það hvort við ætlum að kjósa áfram haldandi aðildarviðræður eða ekki. Þeir þurfa að fara í þann slag í pontu ef þeir setja það fyrir þingið. En ég velti fyrir mig hvort þeir hugsa einu sinni það langt. Já, þeir komast náttúrulega aldrei hjá þessum slag því alltaf mun þetta mál verða tekið upp á þinginu og það hefur svona komið mér á óvart til að mynda þegar þessi umræða kemur upp, þetta lögfrálit lett fram og svo koma fram stjórnarliðar og stjórnarandstæðingar og segja, heyrðu, þetta gengur ekki. Þá jafnvel, sko, þá segir utanríkisráðherra einhver tíman, já, en sko, ég ætla ekki að leggja það til við þingið. Og hver á þá að leggja það til? Jú, ég heyri aðra ráðherra að segja, einhver mun verða til þess að leggja þetta fyrir. Verið að býta við, stjórna á snúrunni og leggjum þetta fyrir, þetta mjög einkennilegt þegar ákvörðunin liggur þar. Og svo vísað til þess að í raun og veru séu við bara í viðræður hlé og það verið gert í tíð síðustu ríkisstjórnar þeirra sem við nöfnunar sátum í, en það var auðvitað mjög eðlileg sko, meðferð máls í kringum kosningar, þetta stórpólitískt mál og það ákveðið að það verið engar meiri háttar ákvarðanir teknar í aðdraganda kosninga, málið sett svona í þannig hlé með sko vísandi þess að ný ríkisstjórn hver sem hún verður þurfi svo að meta hvernig að halda áfram og það eru auðvitað sérkennileg pólitísk staða þegar ný ríkisstjórn tekur við, hún á móti inngöngu og ég skil mæta vel að þeir vilji þar að leiðandi taka málið upp aftur. En það að ætla að gera það án aðkomið þingsins vekur auðvitað spurningar eins og þú segir. Býtu, hver er þá afstandandi þingsins í öðrum málum? Hvar er hægt að ganga fram hjá þinginu? Og sérstaklega menn leggja þetta á sig að reyna að koma með eitthvað mjög vafasamt álit sem að ég heyrði nú lögmann segja um helgina væri bara fáránlegt í raun og veru. Þetta álit sjálft og hérna það væri svo langsótt. Og ég einhvern veginn líka bara móralst og pólitískt, þá finnst mér þetta svo galið að gera þetta. Þetta líka galið, skal ég segja, frá bara utanríkissjónarmiði, vegna þess að sko, útlendingar horfa til Íslands, erlendir fjárfestar og erlendir stjórnarerindringar og svona, og hugsa með sér, ok, svo skiptum við ríkisstjórn og þá einhvern veginn umturnast allt. Og það alveg talað þetta þegar kemur að fjárfestingakostum sko, að svo kallað pólitísku óstöðuleiki sterkur hér. Já. Það vegna þess að ríkisstjórnin alltaf bara að gera meira með það sem það sýnir. Já, það hérna, pólitískur óstöðuleiki hefur svo sem verið, eða óvissa, pólitísk óvissa hefur vofað yfir okkur lengi og það ekki bara endilega verið út á ákvörunum ríkisstjórna, heldur líka kannski sambandi milli forsetans og hans ákvarðana, gagnvart ákvarðanum þingsins og svo framvegis, en þetta hefur verið mjög flókin staða og þetta er ekkit að bæta á hana og bæta á okkar ímynd og ég hef líka aðeins velt einu fyrir mér og það er það að þegar þessi ríkisstjórn tók við þá sagðist hún aldeilis alltaf breyta vinnubröðunum vegna þess að við hefum verið svo agalegi ruddar og valta hér yfir allt og alla í okkar tíl sem er náttúrulega við mótmælum, en þessu heldur menn fram og þeir ætla að ná hérna einhverju þjóðarsátt um hitt og þetta. En hvað gera þeir? Hvað snýst þeirra þjóðarsátt? Hún snýst það að taka eitthvað svona ákvörðin einhliða á mjög í raun og veru skarpan hátt gegn vilja til dæmis atvinnulífsins, stórshluta þess, samtök, formaður samtök atvinnulífsins hefur lýst sinni skoðuna þegar klára þessar viðræður, samtök iðnaðarins eru fylgjandi í, ASÍ hefur ályktað það og svo frammeis og þetta eru allt aðilar sem að þessi ríkisstjórn er núna að fara í kjara viðræði við í haust. Þannig að ég spyr sko, ég meina, ef þetta er byrjunin á því samtali eða upphafið á því hvernig menn ætla að haga sér í að reyna að ná ykkur skona sátt í samfélaginu, þá bor það ekki gott. Nei, þetta er kannski spurning um verklag, því að vissulega sögðu sko Sigmundur og Bjarni báði fyrir kosningar og þeir vildu ekki inn í Evrópusambandið. Þá var auðvitað boðað líka að það yrði leita leiðsagnar þjóðarinnar hvernig ætti að halda áfram og ég segi það fyrir mína part að það væri hægt að gera það með þeim hætti raun að vera að leita leiðsagnar svona bæði sko hvað fólk segir fyrir sér sem einhvert endamarkmið eða hvert það vildi halda áfram, það eru ýmsa leiðir í því og maður hefði talið það eðlilegt þá að ríkisstjórnin færi einhvert samráð það hvernig nákvæmlega eigum að haga því að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu og hana var talað ekki tímasett af hálfu formanns Framsóknarflokksins en ég man að Bjarni Benediktsson ræddi þetta á fyrir hluta kjörtímabils væri eðlilegt að fara í slíka þjóðaratkvæðagreiðslu og nú það nefnilega líka virðist vera upp í loft. Það eru auðvitað umhugsunarefni hvenær á þessi þjóðaratkvæðagreiðsla fara fram og hvernig á að haga málum í þessu viðræðu hlé því það virðist vera svona mjög óljóst hjá viðsemjöndunum Evrópusambandinu hvort við erum í hlé og þeir eiginlega lítu svo á að við séum bara farin út í raun og veru hvað á þjóðaratkvæðagreiðslan þá að snúast verði hún haldin? Ég held að sé mjög mikilvægt að hún verði haldin og já, já. Það verði bara gert þá frekar fyrir en seinna.
þannig að menn fái þessi mál algjörlega á hreint vegna þess að þetta bara getur stór skaða okkur og hef vandræðilegasta mál. Já, kannski stóra máli finnst mér vera að fólk taldi að það væri að fara að fá þarna tækifæri til að segja hugsin um málið og mér finnst þá eðlilegt auðvitað að það veri staði við þau lofur sem voru gefin hér fyrir kosningar. Já. Kaus á þeim forsendum. Þá getur menn bara sagt já eða nei og fengi þá, þeir vera bara treysta þjóðinni fyrir þessu. Og ég hef alltaf sagt sko líka við andstæðinga aðildar Evrópusambandsins. Við hvað eru menn hræddir þegar hérna, við hinn óskum eftir því að menn klári samningaviðræðurnar og sýna okkur samning. Ef að Evrópusambandi er svona skelfilegt, við hvað eru þá andstæðingarnir hræddir? Já, ég hef alltaf sagt það að mér finnist þetta að vera mála þeirri stærðagráðu og það eru þetta búið að vera mjög stórt í íslensku stjórnmálum eðlilega. Eðlilega er það stórt. Við höfum verið að fylgjast með þessum málum hjá okkar frændþjóðum hér á Norðurlöndunum. Þar hafa þrjár þjóðir farið inn í Evrópusambandið og Noregur hefur hafnað í tvígang og það er bara eðlilegt að þessi spurning komi hér upp. Og það var mín niðurstaða á sínum tíma að þetta væri af slíkri stærðagráðu, það væri eðlilegt að þjóðin fengi bara að taka þessa ákvörðun til einhvers tíma. Og auðvitað var þetta umdeilt í mínum flokki. Við erum á móti Evrópusambandinu og hérna höfum samþykkt ályktanir það en við höfum líka verið þeirra skoðunar mörg hver að minnsta kosti og það hefur verið meiri hluti flokksmanna sem hefur staðfesta. Þetta sé málaðir í stærðagráðu sé eðlilegt að fara fyrir þjóðina. Þannig að auðvitað á fólk ekki að óttast það. Þetta er einmitt mál sem þarf að kynna vel, kynna sér vel fræðast það eru margir ólíki fletir á því og þetta er bara einmitt mál sem hlýtur að enda í dómi þjóðarinnar. En svo veltir maður nefnilega líka fyrir sig núna, ég meina það er þessi staða EES-samningsins og þegar að nýri utanríkisráðherra sagði eitthvað á því að leið eitthvað tímann í vora að menn vildu freka bara auka það samstarf þá spyr ég tilbaka, er það í boði? Já. Vist, við erum bara í bullandi vanda með EES-samningin af því að hann passar ekki lengur við veruleikan í Evrópu eins og hann orðin og við erum að lenda í stjórnarskrár vanda með ákveða stjórnarskrár við getum ekki innleitt hérna allt regluverki í kringum fjármálaeftirlit í Evrópu út af stjórnarskránu íslensku og það ýmislegt svona sem við erum að lenda í og menn þurfa að fara menn geti ekki umgengist þetta af léttúð vegna þess að það svo mikið í húfi og ef við getum ekki verið með sambærilegt regluverk hérna innleitt sambærilegt regluverk hér og í Evrópu þá spyr maður sig aftur í hvaða stöðu eru við til dæmis gagnvart erlendum fjárfestum og í hvaða stöðu eru þá íslenski bankar gagnvart hérna samkeppnis eða svona bara í hennu samkeppnis hafa umhverfi og í hennum alþjóðlega samanburði. Það eru þetta vandi samningsins að hann er á mörguleiti statískur og það hafa auðvitað viss eða það eru fyrirsjáanlega atriði sem muni koma upp sem krefjast þessi raun og veru að stjórnarskráin verði skoðuð þannig að þessi mál þau munu ekkert fara úr umræðinu þau munu halda áfram þannig að það liggur alveg fyrir og það skiptir máli að fólk haldi vel á hlutunum eigi þetta samráð við Alþingi. Alveg rétt. En við hafa komið hlé hjá okkur. Við erum að taka örstutta pásu og fyrir auglýsingar koma aftur eitt smá stutt. Þú á leið út á land, mundu þá eftir bónus. Á Vesturlandi, Vestfjörðum, Norðurlandi. Bónus á Austurlandi og á Suðurlandi. Bónus, sama verðum land allt. Heimilið mitt, þar er alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax, alliðar hreingerningalögur, sýnir bjartari liðar lífsins. Norðurlandsróður INN byrjar 17. september á hæsta punkti Holtavörðu heiðar Á heiðskýrum ágúst morgni hvergi ský á himni við sáum bókstaflega allan heiminn og hrópuðum af öllum lífsins sálar kröftum á gleði og hrifningu yfir töfurum fósturlandsins. Svo sigurviti byggða í fylg Kjartans Lárussonar fyrsta markastjóra Norðurlands, Hvammstangi, Gauksmýri, Blönduós, Skagaströnd. Allstaðar keftist fólk við að sýna okkur byggðina sína og segja frá draumum sterkari byggð og betri afkomu. Norðurland í allri sinni dýrð á INN í allan vetur. Fiskikóngurinn verður á ferð og flýju Miðjarðarhafið næstu vikurnar hérna á INN. Lífið og maturinn á La Marina, Túnis, Róm, Genova, Marseille og Barcelona. Við kynnumst hvernig lífið borð í skemmtiferðarskipi, ræðum við nokkra Íslendinga sem urðu á veginum,
ekki missa ferðasögum fiskikóngsins öll fimmtudagskvöld klukkan 9:30 á INN. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, við erum hér í Skuggaráðuneytinu, Katrín Júlíusdóttir, Katrín Jakobsdóttir og Helgi Hrafn Gunnarsson. Við vorum að ræða hér Evrópusambandsmálin hér á undan og voru svona nokkuð sammála það að menn hefur kannski farið full skart fram í yfirlýsingum, þar að segja utanríkisráðherra sjálfur en og kannski gert heldur lítið úr hlut þingsins í málinu og ákvarðanatöku af þessari stærðagráðu í utanríkismálum. En hérna öðru leiti held ég samt að ef við heldum áfram umræðina þá verðum við kannski ekki sammála sko Nei, það sem ætlum við bara hætta umræðina núna og það kemur á daginn, það eru bullandi ágreiningur Þannig við stoppum alltaf þar Alltaf þar Við erum alltaf sammála og alltaf jákvæð Við erum alltaf sammála Aldrei á móti Aldrei á móti, bara í stuði Nei, en við erum alveg örugglegt að ræða þetta Það ekki nokkur vafa á Evrópusambandsmálinu eigum þetta eftir með einhverjum hætti að koma inn á þingju og það sem ég finnst áhugavert að vita einmitt eftir það sem við rætum hérna áðan sko, hver er það verður sem tekur það mál upp þegar stjórnarliðar eru fallin að segja einhver mun taka það upp þetta mjög véfréttarlegt og ég velti því fyrir mér hvort það að velta sko ábyrðin á því bara á hendur stjórnarandstöðunar Heyrðu, kannski bara setja þetta í 30. nefndina sem þið stofna Það gæti nú verið. En þetta eru þeir eru að slá held í nefnda met. Já, sérfræðinga nefnd. Sérfræðinga nefnd. Skulum býða og sjá með það. En það hins vegar svo, við gefum utanríkisráðherra líka smá kredit. Þá fannst mér hann ganga fram að varu þegar hérna atburðirnir í Sýrlandi voru til umræði á dögunum. Mm-hmm. Þegar hann einmitt vísaði til þess að þar eru það að horfa til alþjóðalaga og Þetta eru auðvitað sko mikið umhugsunarefni hlýtur að vera, bara þróunin í þessum heimshluta núna og hvernig þetta arabíska vor, ef það var einhvern tímann, einhvert arabískt vor, hefur verið snúist upp í andstöðu sína og við erum að horfa upp á svakalega þróunmála, nú hefur Sýrland yfirskikt að sjálfsögðu þróunmála í Egyptalandi sem hefur líka verið líka mjög ofbeldisfull. Og það einhvern veginn svo sorglegt, finnst manni, þegar maður fylgist með þessum hryllilu atburðum sem þarna að verða að svara okkar alþjóðasamfélagsins sé alltaf bara einhvers konar innrás eða íhlutun eins og hérna bandaríkjastjórnvöld hefur verið að tala fyrir núna að það sé í raun og veru eina úrlausnin sem við vitum líka ósköp vel að skilar sjaldnast neinu það hérna þú kemur ekki á lýðræði með sprengjuárásum það ekki svoleiðis þannig að þetta auðvitað eitt af því sem sko hlýtur að verða svona vaxandi Sko það mjög áhugavert í raun að vera að sjá hvernig stemmingin hefur breyst mjög mikið frá því að Íraks, ráðist var inn í Írak hér fyrir 10 árum til að mynda í Breska þinginu. Við erum að horfa upp á umræður í evrópsku þingunum og þetta er svona vaksandi vantrú á þessa íhlutunarstefnu. Mm-hmm. Líka menn hafa náttúrulega séð Írak og það er ekkit, það var engin töfralausn að fara þar inn með þeim hætti sem gert var. Nei. Og afleggingin er svo að það er ennþá bara, það er ennþá gríðarlega mikið mannfall og og miklir erfileikar innan þess samfélags. En svo skilur maður samt alveg sko þessa kröfu og ákallu með eitthvað sem gert. Já. Þegar maður er að sjá þessa skelfilegu myndir vegna þess að þarna er á milli þeirra sem eru í raun og veru borgarastyrjöld, milli stjórnvalda, ráðandi afla og síðan stjórnar andstöðu sem að kalla, nema þau eru svolítið ofbeldisfeitri heldur en hér. Og þar á milli er fólk, börn og konur og kallar og sem er að reyna að lifa eitthvers konar lífi, en lifi bara í stöðum ótta núna og er að verða fyrir missa mjög mikið af fólki og maður sér þessar skelfilegu myndir og þá langar man að gera eitthvað. Já. Og svo, en við erum svo ráðalaus og þá einhvern veginn verður alltaf umræðan eigum að grípa til vopna eða ekki. Já. Með hérna vopna í hlutun eða ekki. Og á meðan kannski við þurfum að ræða aðrar leiðir sem að þau, við þyrftum að fara. Og það þarf auðvitað bara að fara í líka miklu markvissari baráttu, það mín skoðun, á alþjóðavettvangi, bara hreinlega sko, fyrir banni á efnavopnum. Svo dæmi sér, það getur ekki fyrsta skynni sem efnavopnum er beitt á saklausa borgara, við sáum það til að myndi Írak gegn Kurdum, það sem Saddam Hussein beitir þessu gegn Kurdum. Sko, við erum að horfa á... sko
gríðarlega þróun í vopna iðnaðunum í heiminum með þessum mannlausu drónum sem núna eru notaðir til að sprengja upp og eiga að vera nákvæm vísind og við vitum öll að eru það ekki. Uh-huh. Við erum búin að sjá þessar nákvæmu sprengja árásir í Afganistan líka, þar sem heilu brúðkaupin voru sprengt upp. Uh-huh. Þannig að sko, það einhvern megin alveg ljóst að þessi stefna, hún komin, uh-huh. sko ekki bara, hún ekki strand, hún bara gjörsamlega ég veit ekki hvaða orð fór líst hvaða skipbrot mér finnst þessi stefna að byrja. En það annað væri hægt að gera eins og núna með sýrlag. Í þessi tilgangslösa ofbeldi, já, algjörlega. Hvað er hægt að gera? Sko, það einhvern veginn... Umræðan fer alltaf að snúast þegar tilfinningarna fara með mann, sko, við að sjá þetta saman, bara inn og taka hennar mann út. Tilfinningarna kalla svolítið á það, maður verður svo reiður mann að verður að hugsa svo hvað gerist á eftir. Akkurat. Og hvað annað er hægt að gera til að stöðu þetta blópað? Akkurat, og við verðum að horfa til þess hvernig samfélag hefur það verið sem hefur leift í raun og verið þessum sko, aðilum að byggja hér upp til að mynda efnavopnabirgðir sem svona eru nýttar á þennan hátt. Já, sko, það sem gleymist alltaf við blessuðu Sýrlandsdeiluna er það að Þetta er talsvegur mikið flóknara mál, heldur fólk heldur, sko. Þetta er ekki þannig að sé stjórn og stjórnar andstæða. Mm-hmm. Heldur stjórn og svona 10-20 stjórnar andstæður. Mm-hmm. Það hata hvora aðra innbyrðis og það drepa hvora aðra alveg í massavís líka. Og tengingarnar þar á milli, með einstakra þátta í stjórnar andstæðunni, eru líka misvísandi. Mm-hmm. Og eina af þeim stóru, sem heitir Nusra, held ég, hún er með tengingu við Hezbollah, við Íran, og þar leiðandi við Rússland, síðan eru sátt í Arabía með Bandaríkin með liði og Jórdan vill bara vera til friðis, vill bara vera í friði, basically, sko, og reyna að halda því þannig, það er ekki auðvitað sem stað. Sem betur fyrir Jórdan skipta er engu máli, þannig að þeir fá sennanlega verið í friði ef þeir ekki allt úr böndrum hún í Sýrlandi. En sko, þegar kemur þessum efnavopna pælingum öllu saman og efnavopna myndum og svo leiðis, það nokkur hluti sem að ég bara fæ ekki skilið. Fyrsta lagi, síðan, sko, nú Bandaríkin svolítið búin að klúðra eigin trúveruleika með Íraksstríðinu og bara því sem að gekk á auðvitað fyrst og fremst að Bush var við stjórn en líka þegar Obama búin að vera með stjórn. Hversu nætti maður að trúa þeim? Segjum sem svo að það hafi verið notað efnavopn og þeir eru svona nokkuð vissir að það hafi verið Assad. Hversu nýju óskopunum nætti maður að trúa þeim? Maður hefur enga ástæðu til þess og þeir geta ekkert sannað þetta með góðu móti. Það er nóg af grúppum og fólki hérna sem vill drepa hvort annað. Það er engin skortur á því. Saringas er ekkert það erfitt að fá. Og fyrir utan það, það er ekkert að feika þetta heldur ef út í það er farið. Ég vil leiða með það. Þannig að sko spurningin er sko en það hefur komið sem fram hjá þessum sko vopnaeftirlitsmönnum Sameinuðu þjóðanna sem við verðum að geta treyst að efnavopnum hafa verið beitt. Það virðist vera óumdeilt. Þannig að við verðum að treysta því sko. Já, við verðum að treysta því. Það er. En sko svo er hitt við þetta er það að við gerum kannski oft ráð fyrir því umræðunni að markmiðið með íhlutun sé friður. Það er ekkert endilega það sem að henta sko neinum á svæðinu. Hvorki Rússum né Bandaríkjamönnum né neinum öðrum. Þessi leikurinn í Miðausturlöndu virkar ekki þannig endilega að sé best fyrir alla að hafa frið. Það getur verið best að hafa allt í kalda kólum. Mér finnst nefnilega einmitt, við erum að horfa upp á svo svakalegt ástand og þá spyr maður sig einmitt eins og þú segir, hvað getur maður gert? Hvað getur maður gert? Og mér finnst einhvern megin það... Það er ekki tilnætt svar við þessu. Nei, það er ekkit svar, nema sko, við verðum bara einhvern megin að samarast um að þetta tilgangslösa ofbeldi getur ekki verið réttlætanlegt og ég verði einmitt sko, maður verður svo reiður þegar maður sér hvað er að gerast, að það er sko, það er mjög erfitt að vilja ekki einmitt bara gera eitthvað á móti. Mm-hmm. En sko, við verðum einhvern megin að horfa að það hvernig við getum sko hreinlega dregið sko barist gegn þessum vopnaðina í heiminum sem auðvitað kynnti líka pressa, undir þessu. En ef við horfum bara á þetta tiltekna mál, þá verður heldig pressan á sko íhlutun, vopnaða íhlutun, mm-hmm. hún verður alltaf meira og meiri ef að það engin önnur leið. Mm-hmm. Af því að fólk vill, ég held að svona almennt vilji fólk að verða eitthvað gert þarna. Og þá hérna, þannig að menna við sem erum í stjórnmálum, menna við menn þurfum að fara að ræða þetta á okkur þá nýjum nótum. Já, ég, það er því vettvangur fyrir þetta. Hann er til og hann heitir Sameinuðuðunar. Og það er svo vettvangur sem ég held að við verðum að leggja okkur traust á. Já, en þar erum við bara dottinn dalti kannski núna í einhverjar heyrismanni, í einhverjar svona þennan svarkvita veröld, svolítið vestur-austur. Já, en þar hins vegar eru þó sérfræðingarnir sem við þurfum að geta treysta. Þar líka eiga bandaríkjar geta sett fram sko sín sönnunargögn, fyrir ekki? Já, en við höldum áfram kannski að við munum náttúrulega... Ég held að því miður sé þetta við verðum engin stórir gerendur kannski litla Ísland en enga síður að þá eigum við að vera mest sterka rödd í málinu og tala fyrir... Og tala fyrir friði tala fyrir og mannréttindum. Sammála. Það er það sem skiptir máli. En örstutt í lokin. Örstutt í lokin, já. Þið voru með
landsfund um helgina Píratar. Aðalfundur Pírata var haldinn um helgina. Já. Það var rosalega gaman, svona óformlegri kantinum. Og hérna sumir hlógu mikið að þessu hvað það var allt voðalega vinalegt svona. Má ég fara á klósettið? Nei, ekki alveg. Jú, okay. Þú veist, eitthvað fónað bara úr pontu sko. Þarf að spyrja þig eitthvað. Það fólk leyfi. Það svona. Mér heyrist þetta vera mjög. Anna fyrst að reyna að hafa stjórn á formöðum. Hún að fara daldið oft hérna. En má ég spyrja henni, ég sá að þið voru að kjósa í framkvæmdaráð og þá eru nokkrir sem eru kostnir með svona slembi máli. Já, þetta er svolítið sérstakt hjá okkur sko. Það eru 5 aðalmenn svo kallaðir sem eru kostnir með svo kallaðir STVF kosningu, þannig að það er svona 1, 2, 3, 4 eftir bara forgangsröðum sko. Svo það er reiknað út. Og síðan eru 2 slembivaldir. Og þá er bara tekið sem sagt af handahófi þeir sem eru mættir á fundin. Og ef viðkomandi er sáttur við það að vera í framkvæmdaráði, þá segir viðkomandi bara já og voilà, þá erum komin inn í framkvæmdaráð. Og síðan alveg með varamennina sko. Sagði eitthvað nei? 5, nei. Og varst þú valinn í eitthvað? Nei, ég má það ekki, eins og ég þingmaður. Já, þannig að þú ert. Svo reynum við að dreifa þessu öllu þannig að það sé ekki sko þingmenn sem eru í framkvæmdaráði, það má ekki sko. Og svo eru ýmsar fleiri reglur eins og þeir sem eru sitjandi í þessu framkvæmdaráði, þeir má ekki vera í slembivalinu núna. Og þetta hefur reynst okkur mjög vel, reyndar. Og hugmyndin með svona slembivali. Já, en þetta var fyrsti aðalfundur ykkar eða hvað? Jú, síðan við stoppfund. Síðan frá, já. Og gekk bara þrjusir vel. Já, til lukku með það. Já, takk. Þetta er gaman að halda svona fundi. Já. Hérna, við erum runnin út af tíma og við, hérna, skuggaráðandi þakku fyrir okkur í kvöld. Verið sæl, sjáastu viku liðin. Bless.